Mejuah-juah man banta kerina ngawan di perpulungen. Wari enda kita bengket ku bas kegiatan pekan doa GBKP berngi si paling akhir selama 10 wari kita ertoto. Enda berngi penutup, janah malem ateta, kesetiaanta sangat teruji selama 10 wari enda, guna menggumuli pentingna ertoto, uga ulih ertoto, ertoto la erngadi-ngadi secara keseluruhan tema, ertoto la erngadi-ngadi. Akap kami mpersingeti kita selama tahun 2021, bage pe tahun-tahun kureh, kita tetap setia i bas ertoto. Mari dage sibenahi kegiatan pekan doa berngi pepituken i bas berngi enda. Alu ras kita rende sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 171 ayat si pertama saja. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit si rasa lalap. Gelar Yesus maba dame keriahen si tetap. Kemasu-masunna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur Tuhan, isehken kami ku adep-adepenNdu. Malem ate kami, sebab berngi pepituken, berngi penutupen pekan doa GBKP, wari enda banci ka itutup kami. Alu sada harapen maka kami semakin Tuhan perlengkapi. Guna ertoto, ertoto ras ertoto sepanjang kegeluhen kami. Ngerana Kam man kami kerina Bapa si ni Surga, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibuka Pustaka Si Badia si nibuat i bas kitab Perbahanen Rasul pasal 10 ayat 1 seh 4. Iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia man banta kerina. Petrus ras Kornelius. I Kesaria lit sekalak dilaki gelarna Kornelius, ia sekalak komandan i bas pasukan tentara Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama, ia ras isi jabuna nembah man Dibata, isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ia ertoto ku Dibata. Sekali jadi, kira-kira jam 3 karaben, ialokenna sada pengenehenen. I bas pengenehenenna idahna alu tangkas sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna. Nina malekat e man bana, "O Kornelius!" Itatap Kornelius malekat e alu dem kebiaren janah nina, "Kai, Tuan?" Erjabap malekat ndai, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata, enggo idahna kai si enggo ibahanndu nandangi kalak si musil, janah enggo ingetna pe kam." Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sekalak tentara pasukan Romawi. Adi siidah bas teks bacaanta makana ia sekalak si tuhu-tuhu tutus, ya. Ia labo hanya sekalak tentara, tapi di atas tentara ia komandan. Kalak kai? Jelas pasukan tentara Romawi. Data si peduaken si dat kita kerna Kornelius enda emkap kai? Ia kalak si tutus. i bas agama. Arah i ja nari sieteh ia tutus? Teksta ngatakenca ia tutus i bas agama, bahkan isi jabuna iajakna guna nembah man Dibata. Nah, senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kesalehan kita sebagai personal, ya. Kesalehan kita sebagai pribadi, perjumpanta secara pribadi ras Dibata ternyata tidak cukup. Kornelius la ia terjeng kalak si tutus erdibata secara pribadi, tapi si menarik pe bas teks enda emkap kai, ia ras isi jabuna nembah man Dibata. Ndeharana ibabana jumpa ras Dibata, anak-anakna ibabana jumpa ras Dibata, ia kerina jadi keluarga si ersembah man Dibata. Melala siidah genduari kecibal, sekalak perbapan tutus ia ku gereja, tutus ia ku bas perpulungen jabu-jabu, tapi la terbabasa anakna. Bahkan deba la ka terbabasa ndeharana pe. Lit ka sekalak pernanden tutus erdibata, tapi la ka ngasup ia mbaba perbulangenna, la ka ngasup ia mbaba anak-anakna, ia sisada maju. Kinitutusenta secara pribadi ersembah man Dibata, tentuna kelihatan dari mana kita memberi pengaruh kepada keluarga kita, anak-anakta, ndeharanta, ntah perbulangenta, isi jabunta. E makana penting situhuna kita menghayati arti daripada Pekan Doa GBKP, bahkan 10 wari ertoto. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, isi jabuna secara keseluruhan jumpa ras Dibata i bas penembahen, e maka hal si paling menarik sebab kai? Ternyata perjumpanna ras Dibata, penembahenna man Dibata, la terjeng hanya memang semacam ibadah saja, tapi ibadah itu menjadi sesuatu yang sangat utuh sebab kai? Teksta kembali ngatakenca, ia nampati kalak Jahudi si musil. Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda me siidah kelebihan i bas sekalak si gelarna Kornelius, ya. Perjumpan ras Dibata sada keluarga ternyata itindaklanjuti lewat apa? Itindaklanjuti lewat sikap yang betul-betul perhatian kepada sesama manusia. Akap kami enda hal yang hebat, ya. Sebab melala kalak kembali ketika memang ia ersembah man Dibata, seolah-olah jumpa ras Dibata ia enggo cukup. Lanai ia ngukuri kerna teman si deban, si penting Tuhan nina rusur. Tidak. Bahkan ketika kita membaca kitab Injil Matius, jelas ikataken i je, "Kai si bahanndu nandangi seninangku si musilna, e kap si lakokenndu nandangi Aku." Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sada hal kembali informasi si dat kita i bas pasal 10 ayat 3 ikatakenna kai? Ikatakenna, maaf, bas ayat 2, ikataken bas teks enda emkap kai? Ia la erngadi-ngadi ertoto ku Dibata. Ibadah, senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tidak hanya ketika kita mengambil sikap ertoto, dalam tanda kutip secara sikap, ya. Tapi secara keseluruhan, baik tindak lanjut perjumpanta ras sapih-sapih kita, kelihatan bahwa sikap kita itu adalah sikap orang yang menemukan Tuhan, sehingga orang melihat terang Kristus lewat kita. E maka teks enda katakenna, la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Sepanjang hidupnya itu adalah doanya kepada Tuhan. Enggo sisik-siki informasi kerna Kornelius i bas ayat pertama seh ku bas ayatna si peduaken. E maka sicidah senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sekali waktu sangana ia ertoto, E maka dia mendapatkan sebuah penglihatan. Penglihatan enda idahna alu tangkas maka sekalak malekat Dibata bengket ku bas rumahna, janah malekat e ngelebuh gelarna, "O Kornelius." E maka Kornelius seh kal ia biarna, janah nina, "Kai, Tuhan?" Senina turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Tuhan menyebut nama Kornelius. Bayangken min akapndu keindahan ketika Tuhan itu memanggil nama kita disebut. "O si anu, o bapa si anu, o nande si anu." Dia menyebut nama itu secara sangat personal, ya. Banci sibayangken uga nge akapndu ulina, tapi Kornelius mbiar. Sebab kai? Sebab lit denga sada kekurangen Kornelius. Kekurangen Kornelius e kai? Dia belum mengenal Yesus. E maka adi siidah kari lanjuten enda maka dungna iutus me Petrus guna peangkaken kata Dibata, tapi teksta enda la seh ku je, seh ku bas ayat 4 ngenca. E maka kataken malekat nai man Kornelius, "Pertotonndu enggo ibegiken Dibata, Tuhan mendengarkan doamu karena ketulusanmu. Tuhan sudah melihat perbuatanmu terhadap orang yang susah. Tuhan mengingat engkau." Sanga kita ertoto, kita memanggil nama Tuhan, dan Tuhan juga memanggil nama kita. Sebab ertoto itu adalah sebuah dialog. Jadi sanga kita ertoto bukan berarti kita saja terus ngerana, tapi memang hal terjadi ketika kita berdoa adalah kita berbicara dan Tuhan mendengar. Jadi banci sibayangken, wah, sangat luar biasa keindahan ketika kita berdoa. Tuhan paling mengerti kapan Dia akan menjawab doa kita. Banci sibayangken teks enda la ikatakenna berapa lama ini Kornelius sungguh-sungguh dalam berdoa, kita nggak tahu. Mungkin saja 10 tahun Kornelius terus berdoa. Ia terus ertoto, la erngadi-ngadi, tapi kepeken Dibata bukan Tuhan yang tinggal diam ketika kita meminta, ketika kita berdoa. Tuhan ternyata mendengar dan menjawab doa kita i bas paksa ras waktu Tuhan. Ayat 4 itu keindahan yang sangat luar biasa hebat. Pertotonndu enggo ibegiken Dibata. Perbahanenndu si mehuli nandangi kalak si musil enggo idah Dibata. Janah kam inget Dibata. Mari kita terus ertoto. Mungkin kita sangana mengalami pergumulan yang cukup berat. Kita menghadapi tantangan yang cukup rumit i bas nggeluh enda. Tapi wari enda Dibata mpersingeti kita. Jangan stop berdoa. Ula pengadindu ertoto. Walaupun kadang-kadang langa siidah jawaban si cukup konkret i bas Dibata. Terus ertoto, terus ertoto, terus ertoto. Sekali waktu, Tuhan akan menjawab doa kita. Tuhan menjawab segala sesuatu tetap pada waktunya. Santo Agustinus, ketika remaja, ia cukup gutul, cukup jahat. Ia sekalak si labo nandai Dibata, tapi nandena Monica itu terus ertoto alu la erngadi-ngadi. Seh maka ikatakenna dalam teks bahasa Latin, "Donum lacimarum," si ertina kai? Ertoto tak berkesudahan, berdoa dengan terus-menerus, tak henti-hentinya. Sekian puluh tahun, Monica ertoto kerna anakna, dan Tuhan menjawab sekali waktu. Ketika Santo Agustinus frustasi, Dia mau bunuh diri. Dan kemudian begina sada sora si rende. Bukana Pustaka Si Badia dan ternyata Pustaka Si Badia mpersingeti ia gelah kai? Gelah memang membuang masa lalunya. Hendaklah kamu hidup seperti pada siang hari. Kerina si melket selama enda, kinigutulunna ternyata tidak membuat dia mengalami kebahagiaan dalam hidup. Dan terus Tuhan bekerja. Dan Tuhan bekerja oleh karena apa? Doa seorang ibu yang hebat, yang terus meneteskan air mata, memohon tak berkesudahan, memohon belas kasihan Tuhan. Dan Tuhan menjawab i bas waktuna. Tema man banta i bas berngi si sendah emkap sada tema sangat luar biasa, ertoto la erngadi-ngadi. Kita sedang mengalami hidup dalam kelimpahan, berdoalah terus. Kita sangana mengalami pergumulan geluh, ertotolah terus. Kita sangana i bas lembah kekelaman, berdoalah terus. Baik suka, baik duka, baik kita mengalami kebahagiaan atau kita sedang mengalami duka cita, teruslah ertoto. Ertoto la erngadi-ngadi. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo ibegiken kami bas paksa enda, suanken Kam enda. Idah kami maka ertoto merupaken sada kebutuhen kami. Bujur Bapa si ni Surga, ate kami pe kami mengambil sada komitmen i bas diri kami. Ertoto la erngadi-ngadi. Bujur Bapa si ni Surga, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina ringan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sepaksana genduari kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Tupung kita pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 si ndaken kari, ayat si pertama ras ayatna si peteluken. Tuhan, bagi berngi ras kita ertoto. Guna nehken persembahen pengataken bujurta, bage pe i bas doa syafaatta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Tuhan, 10 wari ertoto enggo banci ilewati kami malem kel ate kami. Tuhan, gegehindu kami kerina. Secara keseluruhan 10 wari ertoto irakut alu sada tema penutup, ertoto la erngadi-ngadi. Ate kami pe Bapa si ni Surga, sepanjang geluh kami, kami ertoto alu la erngadi-ngadi. Tuhan, bujur isehken kami. Ertoto merupaken sada kebutuhen kami. Suanken Kam enda Bapa si ni Surga i bas diri kami pe. Bage pe Tuhan, i tengah-tengah kebaktin kami, i bas paksa enda enggo kai pepulung kami persembahen pengataken bujur kami, Tuhan, pasu-pasu Kam enda. Erguna i bas dahin pebelangken beritandu si meriah. Pasu-pasundu Tuhan si tading i bas kami enda pe. Segelah enda pe Tuhan, erguna i bas dahin-dahin pelayanen si tading e pe banci ka itata kelola kami, sentudu ras peraten Dibata. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Segelah kami ncindaken orat nggeluh sebagai kalak si erkiniteken alu ertoto la erngadi-ngadi. Anak jabu kami, Moria Mamre kerina tutus ersembah, kerina tutus ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe totoken kami, Tuhan. Nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, pasu-pasundu Bapa si ni Surga. Gelah ia pe kerina ertutus ate i bas ertoto. Pasu-pasundu Bapa si ni Surga. Rencana guna ngelakoken kegiatan lakon persadan si badia i bas wari Minggu enda, Kam si masu-masusa. Segelah kami pe kerina muat bagin. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe ikataken kami, penangkih kami doa syafaat kami nandangi setiap ngawan ni perpulungen kami si sangana erbebe bas sakit pinakit daging ni kula. Mekuah atendu Bapa si ni Surga. Pasu-pasundu orang tua kami si enggo kerina memasuki usia saitun. Pegegehi Kam gelah ia pe tetap ernalem ersembah man Tuhan. Terpuji termulia Kam Bapa si ni Surga. Enda pertoton sembah ras pingko-pingko kami bas gelar Yesus Tuhan. Reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina dengan turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari ras kita rende sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 202. Kitab Ende-endenta nomor 202. Siendeken kari ayat si pertama ras ayatna si peduaken. kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kalak salah kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idur silat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, ula lupa kita wari si pepagi, kita bengket ku bas lakon persadan si badia, janah enggo iaturken runggun maka kam si hadir i bas dua sektor secara tatap muka, bage pe si ni rumah, maka ketika lakon persadan si badia ilayanken, arapken kami kam enggo nikapken anggur bage pe roti. I rumahndu masing-masing, segelah memang ketika kam nonton layangen i bas YouTube, maka kam pe je ikut terlibat kerina i bas muatken anggur bage pe muatken roti sebagai simbol kinirsadanta ras kula bage pe dareh ni Kristus. Selamat man banta kerina, 10 hari kita enggo mentasi Pekan Doa GBKP tahun 2021. Dibata si mpegegehi kita, si masu-masu kita, si erbanca kita tetap bersemangat i bas ertoto. I bas gelar BPMR kami ngatakenca salom, mejuah-juah man banta kerina. Bujur.